The headquarters of the TTAADC, Khumulwng, witnessed a grand celebration of the 77th Republic Day today. The main event was held at the Yakhli Academy ground, where TTAADC Chairman Jagadish Debbarma unfurled the national flag and took the ceremonial salute. The celebrations began on a soulful note as students from the Khumulwng Music College performed a patriotic song in Kokborok, setting a tone of regional pride and national integration. Chairman Jagadish Debbarma inspected a majestic parade featuring various contingents including the TSR, police and numerous school units. The disciplined march past by the students was a major highlight, drawing applause from the gathered dignitaries and the public. The event saw a significant gathering of the council's top leadership and administration, including CEM Purna Chandra Jamatia, executive members Kamal Kalai and Ravindra Debbarma, MLAs Manav Debbarma, the CEO, several MDCs and senior civil and police officials. In his keynote address, Chairman Jagadish Debbarma provided a historical overview of the adoption of the Indian Constitution. He paid rich tributes to Dr. B. R. Ambedkar, the chief architect of the Indian Constitution, for his vision of an equitable India. He urged the people to remain committed to their duties as Indian citizens to keep the spirit of democracy alive. He concluded with a powerful appeal to the indigenous people to peacefully fight for the rights, utilizing the special privileges and protections provided to them under the framework of the Indian Constitution. Salno rwgwi puilano ang ADC amchai Tripura hasteni Bharat ha kotorni jotto beremni lukurokno khajani paiphlaiya hambai tei chibai yapharo. Tini oro ADC hapang bai songchajak 77 luku raida pandani panda kotor oro tini dangsao borom gwnang ADC ni samung charinai okra Honorable CEM PC Jamatia, Honorable EM Education, EM Tribal Welfare, EM Fisheries, EM Youth and Sports, tai others, chini former EM, MDC, oro chini ADC ni CEO, tai jotto chini high official of ADC, 71 CRPF ni Deputy Commandant soho bini joto personnel, officers, oro phainai press media, participants, mo amchaini joto takhuk kaham, bukhuk kaham, chini mo pandano nai tongnai rokno ang paiphlaiya khajani hambai tai chibai rohorwi ani kokno bo ang bara sekhaino sanai. Takhurok bukhurok, mo 26 January Republic Day wngya khaiba luko raida sal tamoni bagwi kwbangma borokni question. We got the freedom on 15 August. 15 August chwng swadhinota manmani pore tamoni bagwi 1947 ni 15 August India independent wngmani pore Chwng tamoni bagwi 1950 mo 26 January o Republic Day ma khaikha. Oro something importance history laibuma tongo. Chwng saimano Bharat sadhinota manmani ulo kwbangma bisi romwi 1935, 1935 salni Ingres rok je Songbidan swi kwlangmani, obono twino Bharat borsho, Bharatni prosason ma chalokha. Boni bagwi India ni alada separate constitution obono khainani bagwi Bharat sarkar ma chaitokha. Bini back history 1930, 1930 salo Lahore ni Congress ni odhibeshono prothom Bharat Songbidan amtwi wngnai hwnwi Swaraj Bharat, Bharatno Swaraj tisanani bagwi je Lahore odhibeshono je siddhanto khaijakmani, oboni pore chwng oro Bharat Sarkar Songbidan swnamnani bagwi kaisa collegium ma swnamkha. Chini B R Ambedkar, Doctor B R Ambedkar, bo soho tai kubuni borok 2 bosor, 11 mas, 18 din, 2 years, 11 month and 18 days chorcha khlaiwi Bharat borshoni jotto lukurokno borokno sep sap rwnani bagwi samani pore 1949 salni 26 November-o complete Indian Constitution srammani pore 1950 26 January at morning 10.26 AM o Bharat Sarkar bai Bharatni Songbidan accept khlaijago. This is the history. Boni bagwi chwng mo salo Songbidan kwrwi hinkhai, India ni Constitution kwrwi hinkhai, chwng tini Tripura hasteo 7136 square borgo kilometer, a small separate administrative je power manmani, obo Bharatni Constitution, Songbidan tongmani bagwino. Chwng tinini mo salo ma uansuknai, we must respect our Constitution. Chwng chini right, jebabe chwng conscious, everybody having conscious yourself right, but chwng tei kaisa kokbo chinta ma khainai. What is your duty as a Indian citizen? Bharatni khoroksa Indian citizen hisabe you have much large duties. Nwng bonobo kortobo palon ma khainai. Boni bagwi tinini mo salo chwng jotto oro unity ma tongnai, oro chwng jotto thansa khlaiwi chini je manthai sokthai tongmani, oboni twibo chwng ma khainai. Jotto borokno kok sanani odhikar, porinani odhikar, thangnani odhikar, samungni odhikar, kwbangma bini je odhikar tongmani, tabuk thik thik khai Bharatni Songbidhano je rijak tongmani, mo Tripura hasteni chwng specially son of the soil, thik thik bini Indian Constitution ni je right tongmani, mo right chwng mara mansukha, tinini mo salo chwng ma uansuknai. Constitution for peoples, not peoples for constitution. Songbidhan lukurokni bagwi, borok songbidhanni bagwi ya. That's why sometimes constitution bo amendment ma khaio. Chwng jotto sio Indian Constitution 49 Constitution amendment khlaiwi Tripura hasteo the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council force wngo. Chwng sio 1982 o first Seventh Schedule Autonomous District Council wngo. After that, 17 August Lok Sabha o then Indian ni Prime Minister late Srimati Indira Gandhi Bharat ni Lok Sabha o bill tisawi 23rd August Rajya Sabha o o bill unanimously pass wngo. Kajei tabukbo kwbangma constitution amendment khaina nangkho, thik thik khai chwng chini mo hao chini Tiprasani right manani hingkha khe kwbangma India ni constitution no bo chwng tinini mo salo swmai ma tangnai, Indian constitution o amendment ma khlainai, emonki kwbangma Indian constitution tongo, Songbidan tongo, songsodhon khaina nangya, amtwi constitution no bo chwng Tiprasarok jotto pal khai khorang thansa khaiwi chwng mo constitution no manani bagwi Indian constitution ni 2 and 3 article no chwng bahai khe achievement khai mannai, abo bo chwng peacefully ebong jottono thansa khai movement khainani bagwi ang jotto son of the soil Tiprasa, Tripurani jotto jara citizen tongnai, Pahari, Bangali, Muslim, jotto tongnai rokno ang mo Indian constitution o achievement khainani bagwi norokno ang paiphlaiya kobongmung narwgwino ani kok samani orono mwthakka, jottono tei waisa hambai yapharwi ani kokno orono mwthakka. Joy Hind. Following the formal parade, the Yakali Academic Ground turned into a stage for the state's rich heritage. Students and local artists presented a series of vibrant cultural programs showcasing traditional indigenous dance forms that highlighted the unique identity of Tripura's tribal communities. The celebration at Khumulwng served as a reminder of the harmonious blend of Indian constitutional values and the distinct cultural aspirations of the Tiprasa people. Reported by Pravir from Khumulwng, Chini Khorang.